Yu á sabi pe den lutu de, yu á sabi pe den baka de. King Taki anga Bagis. No, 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 no. Pe den lutu de, pe den baka de. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Pe den lutu de, pe den baka de. Dat water is toch essentieel? Bagis di de ya so baka anga King Taki. Economie mu booko. Is nonsens. 11 juli. Baya, ten e go snel. Bijna tu wiki di un de a ini juli kaba. Ma ya, disi na en eenmaal. Welkom na King Taki tapu a tudewooko bakadina ya so. Lekker zonnig daar buiten. En a kon moi a ini a studio ook tu. Wi e bali ala sma wantu moo wan moi switi odi tapu a moi bakadina ya so. Wi e zenden uit tapu na 99.7. En un de tapu a buku. En natuurlijk ook tu tapu a tv en a herhaling 8.5. Bericht wi tapu a 8788547. En natuurlijk ook tu tapu a 485871. Ya. Sorry. Un de ya so fu luku den actualiteiten. En dati un o du ook tu. Den sani e ontwikkel denseefi. En natuurlijk den e holi wi enke samenleving bezig. Esde un taki ya so over a kwestie fu a fisikali of fu a dyugudyugu, a kotika. En yu yee fu wi duidelijk, wi pakisei, wi zienswijze, wi benadering fu a pisi toli ya so kaba. Esde un taki dati wi e du a beroep na den sama fu Kotika, of anderzijds, beter gezegd, den tu partijen a ini a toobi ya so, efu yu mag kai en so. Taki meke un lespeki san wi gaaman taki, san a soi, san a aksi, taki meke un holi a rust, meke un abi a pasensi, dati a taki san taki. Bika efu yu mu fende wan sani taki a e kon yu tu, winsi a ná tide, winsi a tamaa, na fu yu, yu o fende en. Dan meke un no ligei. Meke un taki, dan a sani seeka. Sama ná abi fu kisi mankei of probleem, ná abi fu kai. Dus meke un abi a pasensi. En a gaaman, den collega's fu Koyeba taki anga a gaaman. En mi wani meke yu yee dati tu, want vorige week a boskopu bali, Berry so enke basiya, dan a man bai a boskopu towe. Ma fu un sama teke a ini twijfel, un du wan interview daarover ook tu, pe un benadruk taki a boskopu komoto fu na lespeki gaaman, ma sonten dati seefi no ben sai. En Wi abi wan interview anga a gaaman di u wani meke yu aliki. Mi collega na Koyeba du a interview anga a gaaman. Dus u o meke yu yee dati owktu a ini a kiin taki ya so. San taki fa a gaaman verwoord en tori, fa a tyai en kon. Dus dan mi denki taki u mag go aliki na pisi taki ape anga a lespeki gaaman. Baka di un yee den sani, fu meke kontakti nanga a bigi dda fu wi. A taki makandii ya na telefon a meke, da efu a kwaliteit ya kaba de soifri, e begi u fu na aliki go doo ape, wan ede gi wi. Wi lespeki gaaman, na a bigin fu na taki makandii disi, wani fu aksi yu fa a e go nanga yu gusontu. Ai, papa. Papa, u du san fu sani fu Gadu. Ya, papa. Papa, Gadu na a goontapu. Na so. Na multi goontapu u de. Luku de no. Dati wani taki fositen goontapu anga disi ten na a seefi moo. Kweti, kweti. Ya, fosi a be e tyai wan taa fasi. Na so. Dan kon tu den poti en 1951 a wooko. Na so. Dan ne en kweki mi. Na so. Dan mi waka anga en. Na so, papa. Dan kon doo na a pisi yuu ya no ben gi mi a no. Na so. Dan efu mi mu meke wan fowtu di á bun. Na so. Dan a kon taki na fu seefi. Na so, mi dda. Ma u waka anga den papa. Na so, papa. Dan yu á poi teke wan wooko dan yu poli en. Taki nono. Ma nono, dan a poli nen fu goontapu, dan na ala sowtu fasi a e meke. Na so. Mi e yee den bosikopu namo tu. Na so. Den di e pasa. Na so. Te a de wan pisi ten ya, dan ne mi be sende wan bosikopu gi den a Kotika. Na so. Te kon wan fanya fanya de anda, den e sende a bosikopu gi u namo. Na so. Ma gaantangi a gusontu á wani. Na so. Dan efu den sa kon miti wi. Na so. Dan u be wani. Na so. Dan ne den piki tu. Na so. Den seeka taki den o kon. Na so. Ma a ini a momenti. Na so. Dan papa, wi sama kon kon a yu. Taki nono. Dan yu na a maka mu fu taki anga en. Kweti, kweti. Dan ne u sende bosikopu gi den baka. Na so. Taki gaantangi meke den pasensi. Na so. Dan u doo wan pisi yuu ten de. Na so. Dan u sa piki den baka. Na so. Ma efu den kon seefi, dan u o poi taki enke fa a fiti. Na so. Yu á mu kai sama kon a yu dan yu soso en. Nono, dda. Dan ne i si dati tapu. Na so, dda. Dan ne taa dei a wan baala beli mi. Na so. Komoto a Kotika anda. Na so. Kon taki wan lo fanya fanya bosikopu e go anda, ma a tan enke mi no e de a ini. Na so. En mi taki o, a tuu ye papa. Na so. Ma yu á mu mandi. Na so. A goontapu libi a so a de kaba. Na so. Ebi wan sama di sibi te a weki a san a wani a e taki. Na so. Ma mi be sa wani begi yu wan bosikopu. Na so. Taki den taki di e kon a Dakotika liba. Na so. Ebi wan fu den kabiten di i si. Na so. Dan i sa soi en gi mi. Na so. Taki te den abi mi dagono fanowdu. Na so. Den á mu sende bosikopu a mofu. Na so. Meke den suku mi telefon nombu. Na so. Dan mi anga den taki fika den e beli mi, na so wi e taki kaba. Na so. Efu a kantu den sikiifi wan biifi. Na so. Dan den sende gi mi. Na so. Dan te mi o sende piki den baka, mi ná o sende a bosikopu a sama. Nono. Mi o sikiifi wan biifi baka. Na so. Dan mi sende gi den. Na so. Ofu mi kai wan kabiten a telefon baka, dan mi anga en taki. Na so. Dan di na te yu anga a sama e taki, den e poti a telefon gi den, taki den e poti a speaker. Na so. Dan te yu e taki, dan na ala sama e yee en. Na so. Dan den bosikopu di den e yee a mofu. Na so. Den á mu teke en poti a taki. Bika na yu wan sama di abi den bosikopu, dan a taki san a wani. Na so. Ma te mi sende wan biifi, dan a o taki a biifi a mi sende en. Na so. Dan efu a biifi taki, poli taki a ini, dati wani taki na mi eigi taki. Na so. Efu mi anga yu taki mofu mofu. Na so. Ne mi meke wan fowtu. Na so. Dan yu o yee taki na mi seefi anga yu taki den meke a fowtu. Na so. A dati meke yu e begi esikisi te yu o bigin taki a taki. Na so. Na den sowtu bosikopu enke fa mi e de anga yu, u e yee. Bika den baala, te den yere a sani, dan den teki en nanga a telefon, dan den tyari en kon gi mi. Dan den daai en taki, yere wan boskopu, den taki papa, un wai poti a wan se. A grontapu libi a so a de kaba. Dan a de na, dan mi seefi wani taki nanga yu. Efu yu sa sende a boskopu ya gi wi. Taki meki a fu luku fu de Kotika liba. Nanga den kabiten. Wi sabi kinkin taki na a gaaman fu busikondee ya fu Ndyuka, ne en e solugu Kotika liba. Enke fa mi taigi yu kaba taki na 1951. Ne den poti den kon tu. A ten de anga Paramaribo wi e waka. Dan wi si dati den Kotika kondee, dan a e oli kuutu. Di den poti den gazon ya. Na a seefi. Efu mi sa wani go a wooko, dan mi poli anga Kotika. Kweti, kweti. Mi sa wani go a wooko, dan mi tyari fanya kon a Kotika liba. Kweti, kweti, papa. Dan na di mi abi en di meke mi á go a Kotika liba ete. Na so. Ma ofuso dan mi sabi taki a mi abi anda fu taki gi. Na so. Dan u go, dan wi e fende pakisei makandii. Na so. Na den boskopu di den e gwe yee. Na so. Efu na mi biifi den si. Na so. Ofu den yee mi anga wan sama taki en mofu mofu. Na so. Den gaansama taki na en gi wi, meke den wai tole baa. Na so, papa. Meke den meke moiti fu mi anga den sa e taki. Na so, papa. Bika mi a wan lo kabiten, mi anga den no be bel. Na so. Dati o bel fa a foto kon, dan den taki a mofu a komoto. Na so. Ma yu anga a sama o taki a sani, dan kande fa yu anga en taki, na so a puu enseefi. Taki na mi. Dan mi begi a foluku fu dati Kotika liba anga den kabiten. Na so. Anga den basiya. Na so. Taki meke den no aliki ganda taki. Na no, papa. Efu Gadu wani. Na so. U sa miti wan dei namo. Ya, papa. A de fanowdu taki na den mu kon a mi. No, no. Bika mi wawan fu kon komoto anga dii sama go. Na so. A bigin enke 20 sama komoto anga Kotika liba kon ya. Taki na no. Dan mi sabi taki a kostu mi no o meke en gi den. Na so, papa. Ma efu mi fende tu sama anga mi. Na so. Dan wi e go a Kotika liba kaba. Luku den no. Ma den taki a ini di nái wooko, nái nyan. No, no, papa. Yu sa wooko. Dan meke den pasensi gi wi. Ya, papa. Dan sa de wan dei di u sa taki. Ya, papa. Dan wi o yee fu useefi. Ya. Ma meke den no aliki go a dapu anga doti. No, no, papa. Meke den aliki a mofu ye. Na so, papa. Ya. So yu biifi. Na so. Na yu. Na so. Ya, papa, dan u fusutan san kaba. Dati wani taki te i sikiifi a biifi, yu o poti wan teiken. Iya, yu o naki stampu. Yu wani gi wan stampu, dan yu o naki en. Na so. Efu na anga telefon, dati na iseefi mofu den e yee enke fa mi anga yu e taki ya. Na so. Dan a ná misi. Taki nono. Yu a kabiten seefi beli kon mi anga yu taki. Na so. Bika moo furu fu den anda abi mi telefon nombu. Na so. Ma efu den beli mi, ne den akisi mi, dan den sabi taki we, dan kande mi á de koosube. Taki nono. Ma fa i si den e beli mi, a so mi anga den e taki wanten. Iya, papa. Da sama den, da Galon, da Polina, den sama sama de. Na so. A so den e beli mi, we taki. Na so, papa. We, efu den beli mi, ne mi fuka, dan mi o taigi den taki papa, wi á poi tide. Na so. Ma wan taa dei da u beli mi baka. Na so, papa. Papa, u be gwenti taki a telefon. Na so. Te den yee wan sani, fosi den tyai en go a ganda, meke den beli akisi mi taki a so wan bosikopu den yee. Na so, papa. Fa mi sabi a ini. Na so, papa. Dan mi o piki den taki a bosikopu den, mi sabi a ini. Na so, papa. Oho, papa, u wai towe. Na so, papa. Dati wani taki da den yee mi seefi. Iya, mi da. Da u begi so. Iya. Begi den seefi so, meke den pasensi. Na so. Taki de a u mindii kaba. Na so, papa. Mi gaansama taki efu na fu u du na fa. Luku den no. Wataa nái bali fu soso. Kweti, kweti. Da meke den pasensi. Iya, mi papa. A poi taki poti kada koti kali bai. Nono, papa. Iya. We, u poti da. Na so tu. Ene moo so. Na so baa, papa. Ira disi di u anga e taki ya, u o poti en fu daai a radio. Na so tu. Wi e taki a leki fa i taki, na iseefi mofu taki. Na so. I ná biifi u o kon anga a leisi ya, ma na taki u o fa mofu. Na so tu. O meke a moiti ye, mi da. Na so baa, papa. Eya. Gaantangi ye. Nono, na da. Ya kaba. So u yee na lespeki gaaman fu wi di taki over a case, a toobi, fa i wani kai en, di e fende peesi na Kotika. Èn dati na san u be taki ya so kaba, taki a oproep di kon, a oproep no kon zomaar. Èn mi breiti taki un yere a gaaman seefi èn abi a zelfde standpunt enke san ben kon na doo a vorige week. Èn mi denki taki a bun fu un holi disi vast, fu un gi yesi na san a gaaman taki yaso. Dati meke un holi a rust, meke un abi a pasensi, èn te a ruimte de, dan a taki o taki. Wi á e lasi neks. I si? Wi á e lasi neks. Ma meke a rust de. Fu ala sama sidon nyan osu, dan mi á denki a dyugudyugu o de. Fu ala sama teke en ten èn sidon wakti a moment di a lespeki gaaman o kai den sama di abi taki a ini a sani ya, dan mi denki taki wan oplossing musu kon. Ma un no o go terug na san pasa a sonde, bika dati un taki esde kaba. Èn un gi un si aba a pistoli de, fa un fende en. Self seefi un taki a taki a wan syen, syen, libilibi syen, de gi Kotika. San pasa ape tondo a sonde. Ma di un yee a gaaman ya so, dan mi denki taki a duidelijk gi ala sama. Èn a bun fu ook tu un wooko anga a pisi ya enke fa a taki. Èn esde, a dati mi leg uit ya, kijk, un kan wani du ala sani kande, enke fa den ligei a sonde de gwe a tapu kon a ondoo. Ya. Di a ini a media e fiingi e gwe, fiingi e kon. Dati a ná a oplossing. Oplossing na te un o sidon, un o taki, un o luku fa a sani kan wooko. Èn dan samen anga ala sama wi o fende a oplossing. Dus meke un abi a fitow a ini san a gaaman tyai kon a fesi ya, dan mi denki taki wi o fende a wini pisi fu a hii toli ya so. Un de 1:30 a ini Saanan Kondee. Meke un taki a toli, want mi begrijp, eigenlijk mi no sabi fu na leki Swami Persat leki a toli of. I sabi den vakbondman, soms den man ya abi wan du, den anga regering e taki. Mi sabi, mi no sabi sortu tori a ben de baka. Na net so wan tori a ben de, den man ben go taki over akkoord sani èn den man e feti e tyai a sani kon a media terwijl kande eigenlijk na kengi den man kengi pakisei, kande pers mu go akkoord bekrachtig a sani ete. I bereken den man e taki anga wan clusterteam aan ministers. Èn dan den man e feti tyai a sani kon a doo. Maar belangrijk, den man taki a 50% fu a regering, dan den man Dan den man Den man daai a 50% terug. I sabi, bika ala den vakbonden, den opo tampu, dan yu kan taki enke bulldog. Den man opo tampu taki efu Chan wani, dan a seki. San den man taki, den man standpunt ben duidelijk. Eigenlijk yu no ben e si no wan taa uitweg gi a regering dan fu daai a sani terug. Èn na dati a sani ben leg uit toch. Di mi gi a uiteenzetting fu a sani ya so, dan ga je wijsheid moeten gebruiken. Èn mi breiti dati a regering gebruik wijsheid, tyari no go poti en handtekening onder a staatsbesluit fu taki taki oké, a bekrachtiging. Want a moment san a man ben o bekrachtiging dan, den man e kisi den moni, den verhoging e kon anga ala den sani de. Ma den man go meki a exercitie waarschijnlijk, of kande niet eens een exercitie. Daarmee mi bedoel, den man go meki a berekening fu luku taki omeni moni a o kon efu den gi ala den lantiman ook tu na 50%. Ma ya, mi breiti taki a regering go in. So a mi presies te leggen uit taki den man taki a 50% koopkrachtsversterking fu a regering den e draai en terug. Ya. En dan mi denki taki dat we daarmee kunnen leven. Maar verder mi denki den man o onderhandelen go moo faawe, want hoe dan ook, a vakbeweging den man ben e taki kaba, wat ga je meer doen gi de loontrekkers? Het zij na belastingschijf o krin of san den man o du, maar belangrijk den man e taki, un sabi taki wan bun fu man ben abi a denki taki e tyari a belastingschijf go na 15.000. Ya. Zeg maar a nultarief e bigin na 15.000, om het zo te zeggen. Want now a de 7500. Ya, tegen 7500 yu e pai belasting toch, of 7000, om het ten goede. Yu sabi, dan yu abi man di ben e opo na a idee taki tyari a man go na 15.000 dus. Ala den man di e kisi minder dan 15.000, den man no e pai belasting. Dus dati na wan discussie mi no sabi te nanga pe regering o gi. Mi sabi wan leisi a president ben taki natuurlijk den man e luku a toli de ete, den man ben e luku a se fu a BTW taki omeni a BTW e tyai kon a ini se. En natuurlijk ala sani di yu bigin, yu á o fende a volle 100% fu en. Kande bigi bigi yu o fende 10 man di e pai, naarmate wi e gwe 20 man, 30 man, barki man e pai, dan yu e losi wan se fu yu taki oké, moo fu man e pai a BTW, dan un kan e losi a loonbelasting safi safi te kande wan moo gaan groep na e pai moo safesefi. Ma dan yu si taki a BTW a e daai tapu wan moi niveau als je 60, 70, 80% hebt fu den bedrijven di e draag a BTW over, dan yu de op de goede weg, kunnen we tenminste zeggen. Taki yu de tapu a goede weg. Maar belangrijk, wan hensbal eigenlijk, a regering meki door fu teki a 50%. Mi gi aan taki den man sowieso. Dati mi gi duidelijk aan taki yu no e verwacht taki den wan pikin moni fu den man no o kren. Ma fu den man ben poti en kande a ini taki a ini a voorstel di go a staatsraad, den man ben taki taki ei, presi e kisi 20.000 na en tapu, VP e kisi 15.000, dan kande den minister e kisi 10.000. Yu sabi, dan a ben de wan taa sani ten opzichte fu den lantiman di kisi a tyari wan barki. Dan yu si taki oké, den man abi wan moo gaan frantwortu, den man kisi moo moni, dan a de so. Ma efu yu druk fu yu a ini percentage e gi den man a ini moni gewoon, a ini bedrag, dan mi e begrijp dati eigenlijk dati na wan logisch gevolg san ben o kon. Yu si, ma a wan hensbal, a wan hensbal duidelijk di a regering meki te un ben o taki a ini voetbaltermen. Ma den man abi kon luku taki VAR kon. Yu sabi, den man e lon go a VAR. Den man e lon go a VAR go luku. Pardon, den man drai en terug, a penalty no skopu. Anders den man a vakbeweging, den man ben o lai en. Den man ben o lai a penalty. Stel je voor na Chan di a ini a goal. Den man e lolo a bal gi Chan, toch Chan no e puru a bal. Den man e lolo en gi a man. Pap, gewoon lolo en ondro a monta gi a man. Toch a man no e puru a bal. Chan di a ini a goal. No, ma a wan hensbal. Yu sabi, bepaalde den man e meki a hensbal toch. Eigenlijk den man meki a hensbal. Den man bomi a penalty. Ma kande den man go luku, kande a inworp of wan verkietbal ben meki eerder a fesi, dan den man e drai en terug. Den man go luku a VAR. Dus regering abi geluk. Eigenlijk, a ini voetbaltermen, den man go luku a VAR, den man puru a penalty gi den man. Ma a wan hensbal. Duidelijk hensbal. Ik zeg, efu yu o du en, a moni mag verhoog, mi de eens. Den man, a uman dyape dan, ala man e kren kon, moni e poti, moni e poti dan. E dyape nanga wan gaan frantwortu. Yu moni na e kren seefi. Yu si, dati e tyai taa sani mee anga en. Ala den sani de mi be leg uit. a ini wi uiteenzetting. Maar je gaat dat in een bedrag moeten doen. Maar belangrijk a nieuws de taki a 50% koopkrachtversterking di a regering ben keur goed, dati den man daai en terug. Na so Swamipersad taki, a secretaris-generaal fu na Centrale van Landsdienarenorganisatie, tenminste a wan di de ondoo miskin. Bika dan yu abi a pisi fu Ronald Hoogaard ete. Èn den man kisi a informatie fu a clusterteam fu ministers. Èn dati natuurlijk, un sabi taki a enke fa mi piki kaba taki den man ben e eis taki den wani a gelijkheidsbeginsel. Dati wani taki san yu kisi, a dati yu mu kisi tu. Mi no kisi moo minder, yu no kisi moo furu. Ya? Ma Pres, Chan no ben teken a pampila ete. Dus a man no teken en moo seefi seefi. San den man o du, dati a duidelijk, ye. Efu enke a ini a voorbeeld di mi e gi taki kande den man teki bedrag now, taki Pres kisi wan bepaald bedrag, VP kisi, den minister kisi, en so on, en so on. Dati a duidelijk a mi. Ma belangrijk a 50%, dati daai terug. Of tenminste, dati no bekrachtig. Den man holi dati poti ape. Ik weet niet of het later uitgevoerd zal worden. Alhoewel Swamipersad e taki taki no, dati no o wooko. Efu go ande wan dei, enke fa den man fu NDP ben du, hè. Yu sabi na so wan model sani den man ben du. Bouta ben taki taki ai, den man moni no e kren, ne te na a einde ne den man teki ala a moni anga TWK fosi den gwe. Dus a pe dati no mu pe. Wan sortu doti pleiplei ape tu. Mi ben tyai a toli gi den a ini herinnering kaba taki juni 2020 na dati den man du. Yu si? Ma leti enke fa mi taki, den man no fende wini a ini a gelijkheidsbeginsel toli, want a moni di a de. A moni di a de fu pai ook tu den lantiman, verhoog a moni fu den anga wan 50%. Ma den man e luku enke fa mi taigi taki a ini a taki makanda fu luku mogelijkheden fu den lantiman kan holi moo fu over a ini dyana fu bai sani. Dan den man e luku den schijven, den belastingschijven, taki wat kan je ermee doen. San yu man du anga den. Ya? Ma meke a 50% na e go doo. Yes, dati na eigenlijk a nyunsu fu a dei èn ya. Mi no sabi efu un kan taki taki den vakbondman breiti anga en, want soms heb je twee zaken. Den man no abi fu breiti, want a stopzetting of a terugdraaiing fu a besluit de levert niet zoveel op gi a lantiman, a no e gi en no wan extra SRD a ini en buku saka. Yu si, dus dati wel den man mus luku ete fa den man e kon eruit san o kon uit de gesprekken. Ya, fu toch den lantiman wel fende wan sani. Un de 12 minuten na half 2. A sani fu a kiesregeling. Dus soms ye, mi ben taki kaba taki wi e de te, dan wi e poti useefi a ini problema sani ya. Wi e fanya useefi. Niet dat ik niet open ben, meke mi taki dati voorop. A no taki mi no de opo gi verandering, gi wijziging. Mi kan fende mi terug pe san mu kengi, san mu verander. Yu sa fende mi, mi de opo. Natuurlijk a ini wan samenleving pe sani e fandi, sani e kon don anders ten opzichte fu kande 5, 10 yali, 20 yali terug. A kan. Èn yu mu kengi yuseefi kon na a peesi de tu. Kande vroeger den man ben e wei den gaan bigi deki gaasi bendi, ofu yu abi taa ten di moi pikinwan ben kon a modo. Ma nownow na den model fu mi ya de en. Yu si, dan mi no man tan na a ten anda moo. Yu e kon, yu e go mee anga a tijd. Den man ben o taki yu no man tan a baka, yu no man de. Soms taa man ben o kai en een beetje ouderwets. Nee. Yu abi fu go mee anga a ten. Yu abi fu pas yu aan. En dan sta ik wel open gi verandering of yu o taki di soms den man e taki a ini bepaalde moi woord di e beantwoord na den aspiraties fu a samenleving. Ma soms un mu luku sani ook tu te wi wani tyai verandering dati, a no mu tyai moo gaan probleem gi wi. En soms te un de a ini a probleem kaba, dan wi e moo diki a probleem fu a probleem kon moo bigi. A leti enke den man taki, te yu de a ini a gevaar kaba, te yu de a ini a probleem soms. Soms na a ligei di yu o ligei, a paniek di yu e kon de a ini, o meke yu moo dede snel. Ma yu mus proberi a ini wan korte tijd, wan syatu pisi ten, fu man denki snel, fu feni a beste oplossing, methode, fu man geraak uit a situatie di yu de. Ma ini a toli fu a kiesregeling, a kiesstelsel, dan wi e si taki bijna sama no de e wakti sama moo. Ala man e kon anga voorstel. A ini den voorstel de now, den ipi zodanig taki bijna yu no sabi anga un di fu den voorstel yu mu wooko. Volgens mi na fo voorstel, initiatiefvoorstel di de kaba na DNA. Regering kon dini en ete. Hè? Dan soms yu e denki taki dan, waar gaan we starten? Bika a man van Samson nanga, fa den e kari en, gado. Ondervoorzitter, Deo Sharman. Den man dini wan voorstel in tu. NDP anga BEP ben dini voorstel in. Un sabi taki den sma di ben e protesteri ben dini sani in. Dati na a voorstel fu Jennifer van Dijk-Silos. Yu si? En natuurlijk bijvoorbeeld a ini a voorstel fu Cedric anga Deo. Den man, wan grondwetwijziging mu kon. En dati eigenlijk moo ingrijpend baka dan den taa voorstellen di un ben e yee, ya, even Serena anga den taa sama, weet je. En natuurlijk sani de a ini di e tyari hayo tusu kaba. Bijvoorbeeld a ini a voorstel fu, hoe heet het? Van Samson anga Sharman. Maar bij mij gaat het erom taki un no ready, un no e kisi ten srefi fu werk a sani ya uit fu ala man, ala neuzen un kisi na a wan richting. En a moment san ala man bigin e dini sani in verdwaal, want dat gebeurt nu. Bika mi ben yee den buitenparlementaire partijen bigin e dyugudyugu te fu kaba den man srefi a voorstel den man o kon dini in. Bika san mu behandel den man fende. Ma a no a indienen meke a sani o behandel snel, want we kunnen 200 voorstellen daar brengen. Yu si? Dus, te fu kaba, san un ben wani. Un ben wani wan behandeling of wan voorstel pe den gedragen. Ma a sowtu sani ya, mi e bigin e kisi a gevoel alsof den man stap af fu a voorstel di den man ben e sani, want bijvoorbeeld te yu luku a academische week fu a Nationale Assemblee di den man organiseer, dan den man ben abi ook tu als subdoel, om het zo te zeggen, taki den man wani taki zoveel als mogelijk den man kisi alle politieke partijen of partijen, zeker a ini a Nationale Assemblee, dati den man go wan richting op, dati bij a behandeling, dati sani kan waka smooth, sneller, flexi, yu sabi. Maar als je nu overal, NDP, BEP, den man e dini sani in. VHP e dini in. Mi no sabi fu later ABOP o dini in. Mi no sabi fu NPS o kon dini fi en in. Buitenparlementaire partijen o kon dini in. O tyari conceptwet go. Initiatiefvoorstel e worden ingediend door den man ini a Nationale Assemblee. Dan a sani e ipi, dan a sani dadelijk al onoverzichtelijk. Ma na a sani ya un ben e taki taki, son yuu un no kaba fu kengi wan sani. Mi no taki sani no mu kengi. Sani mu kengi bun fu un, sani de di mu kengi a ini wi grondwet seefi. Ma un kaba fu du en. Èn san na a ten di un e teke fu du en? Son yuu un e feti anga besluiten. En dat heeft alles te maken anga politiek. Te den man e taki taki den man ná e wooko go a verkiezing anga disi dati. Enke fa Serena kba, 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 kba go kengi a sani de. Bika a ini voorstel of wi sani di i tyai kon. Tenminste, di na a Zeehof no teki a frantwortu de, want mi feni taki a Zeehof no mu e bestudeer, luku sani, beoordeel alleen taki, ei, a sani de buiten werking, dan is het klaar. Ma i mu gi wan termijn, i no kan fika sani opo so, want nownow a wan probleem ini un de. Wi e si enke probleem, ma a wan probleem ini un de. Èn a sani bigin e troebel kaba toch. Na troebel water te un de nownow. Nownow, Zeehof wai sidon fu a wan se. DNA mu luku fa a o du, politiek mu luku fa a o du. Dan na a seefi un de toch. Ma te yu o du wan sani, dan a sani i mu baken en mooi netjes af, meki ala sama sabi enke fa a de ya, den man ben mag teke den besluit. Di na grondwet e gi den a leti de fu toets sani. Dan di den man ben toets te a kaba, dan den man ben mu taki taki, ma baala, yee no, fanafu now un mu wooko go, dan a verkiezing di e kon 2030, dan a sani ya o go. Èn dan un abi wan tijd aan sei, wan sei aan tijd, sorry, fu solugu taki un sete ala sani di mu sete. Dan un no o go kengi wan sani namo fu wan onderdeel namo, dan taa onderdelen de ete di mu kengi. Bika den e luku a voorstel fu Dew anga Cedric, dan den man e go moo dipi moo kande san den taa man de. Èn na ape yu e fende a bruya kaa. Dan na ape yu e fende taki den neuzen no so e go a wan se. I si? Daarom meke un taki ya altijd taki den man ya no ben mu go poti den finga na a kiesregeling sani ya, den man ya ben mu fika a sani de fosi. I si? A sani no makiliki so, omdat a constitutioneel hof seefi, den seefi du wan sani gewoon èn den man sidon fu den. Dus mi taki efu a trend ya so zet enseefi voort, dan hebben we zoveel initiatiefwetten, initiatiefvoorstellen daar op de tafel liggen na a voorzitter of na a griffier. Ma dati na troebel water dan. A gei enke, na mijn gevoel, den man stap af fu a soi alle neuzen go na wan richting. I si? Dan nownow a discussie o kon, want dan yu abi taa man di e fende taki den man de ingrijpend bezig tumsi. San a Zeehof taki na kenki a districtenstelsel sani, a one man, one vote anga disi dati. Ma taa man e begrijp en anders taki dan yu mus go diki, yu mus go seti a grondwet, yu mus go kenki sani na ini a grondwet. I si, èn ala man o bigin e interpreteer sani en fasi. Dus dati na mi vrees gi a pisi tori ya, èn zelfs mi sabi taki vicepresident Ronnie Brunswijk, mi no sabi fa wan partijvergadering fu a man na Commewijne, a man ben waarschuw gi a sani ya, ne den man ben taki a man e bedreig. Ma na den sortu sani ya so un probeer fu voorkom toch. Nownow bijna ala man sidon, a sidon un sidon e luku unseefi, ofu tenminste un bigin e soi finga kaba. Dan regering nái du snel. Dan initiatiefvoorstel un poti. Dan initiatiefvoorstel o teke a ini behandeling. Ala den sortu sani de nownow a wan booko ede fu a bei sidon de, mi no sabi. Kande a man e booko ede e luku taki dan odi fu den voorstel ya mi mus teke a ini behandeling seefi. Bika yu no man teke ala a ini behandeling. Ma odi fu den yu mus teke. Bika nownow winsi yu kai wan vergadering anga den fractieleiders. VHB o taki a dini wan voorstel, meki un wooko anga a voorstel fu en, wat we gaan stemmen voor welk voorstel, of tenminste welk voorstel we gaan behandelen. Yu si, dan a sani e kon a wan sowtu vlak kaba di kande un no ben wani, bika un ben wani taki enke kondee un solugu taki a kiesregeling de, sani fi en seeka di na a de buiten werking. En dati ala man wooko na en, lever en bijdrage strak, dati a kan de. En un go na a stembus. En meki mi taki, als den e taki sani no ben de, du a kiesregeling di ben de. A ben de toch, a seeka yu mus seeka fi yu yee taki a pe o pee dyonson. A pe a na 90 minuut. Leki fa nownow mi e go pee anga wantu veteraan man fu mi. Mi ben e jarenlang, mi ben na 11 man un ben e pee, 10 man a fesi. Ma nownow volgens mi un e pee anga seibi man a fesi, aiti man a fesi. En dati na a regel. Yu si, fosi mi go na a pee, na so den man taigi mi taki Bagri, ya so un no e pee 10 man a fesi. Na aiti man fu man un e pee. Yu si, a wan regel, dan mi sabi a fesi toch, dus mi no kan go verwacht taki a opstelling o de enke fa mi ben gwenti pee, te mi ben e pee anga den young boy. No, mi e go pee anga den bigiman. Mi toon bigiman. Yu si toch? Ma dan mi sabi a spel a fesi. Mi sabi den regels bijvoorbeeld a fesi. Yu e fusutan mi? Dus dan a sani de na no eigi problem, dan meki ala man du san a mu du. Dan a kan taki den man ben wani poti den sani buiten werking, dan den man taki taki baka a verkiezing fu dingen. A sani de na e wooko moo, dan a assemblee dini fu kon anga wan sani, en bijvoorbeeld fu den man poti enke a ini a sani so a Zeehof taki, per eind 2027 a besluit mu de duidelijk san na a kiesregeling of fa a kiesregeling e si eruit di mu worden gebruikt na a stembusgang fu 2030. Dat tenminste, dat mi e taki taki, je hebt een kader gegeven waarbinnen den man wooko, pe ook tu wan tijdlijn kan hali fu san anga san mu seeka, zodat we geraken tot een kiesregeling di un sa gebruik gi a verkiezing fu 2030. Ma now na open goal. En mi taigi toch, den man bigin so moi, academische week holi, den man gebruik ook tu a onderwerp ya na academische week. Regering anga parlement e stem af. Maar op een gegeven moment yu kisi wan hii taa wending. En dati kan moo bigi a probleem. Dati a san mi taki taki a troebel water un de. Mi no sabi efu den man fu ABOP e bereid de voor fu kon anga wan initiatiefvoorstel. NPS aan de andere kant, het kan toch, het kan, na de, no man taki a no kan. Bika fu NDP-fractie anga BEP kon samen anga wan voorstel, bijvoorbeeld. VHP kon. Dati a man de fu kwete. Inderdaad, a sani de na yu, omdat niet omdat den man dini wan voorstel in, dan taa man no mag kon. Den man mag kon anga den voorstel ook tu. Ma dan na ape a hari o trusu bigin kaba. Dan wi á de na wan lijn moo. Yu si? Dus wi o luku fa a pisi tori ya o go, efu den man o kon tot wan compromis gi a pisi de. Dan wi e si dati graag efu toch den man o wooko anga den voorstel fu den politieke partijen ya. Of bijvoorbeeld, un sabi den Serena ben e wooko anga wan voorstel, luku anga assemblee, samen anga den sortu sani de. Ik weet niet. Ma mi no sabi san na a fanya fu den man, dati toch den man geraakt tot wan eigen voorstel vanuit den fracties, efu na vertrouwen no de moo na san den deskundige ben e wooko na en. Dus die dingen moeten wel duidelijk zijn. Ma dati na e gi a biibi taki den neuzen die graag, mi sabi, voorzitter BB e taki en, taki den man wani zoveel als mogelijk. Den sma enke Serena seefi ben e taki en taki den man fende den politieke partijen, den man bespreking, den man wooko na wan bepaalde basis dati A sani moo makkelijk gi a behandeling, dati a behandeling no abi fu drale tumsi. Bijna ini a voorwerk, ala man gi en insteek moi netjes, zodat den man kan behandel a man a ini rap tempo, efu yu wani taki en so. Ma pe den man kon anga omen voorstel ya, dan bijna den man e bruya a sani. Den man e bruya a sani. Yu sabi? 2 yuu a ini Sranan kondee. En un de nog steeds na King Taki nanga Bagri. Ai, ya, dus fa den e kai en, a tori di mi ben e taki. Want ook tu den man fu Limapo, hè. Dati a na a se fu a regering, den man werk sani uit. Dus, we mi seefi á sabi yere, mi enke a sani di den man ya go suku, we zullen zien pe te fa a o komoto, maar a sani a lastig pikinso. A lastig pikinso. Yu si? Maar un mus si fa a o waka. Begrijp taki den man kon kii wan man, den beroof a man, wan Brazoman. Dati pasa a ini Brokopondo. Èn den man, wan video e circuleer, den man seni gi mi, skowtu no bevestig efu a e go aba a man, of tenminste wan fu den sama di kande den man e verdacht taki pleeg a strafbaar feit ya so. Ma Manuel de S, 39 yari, den man taki a man na wan Brazoman, dan den beroof a man. Èn den sutu a man kii. Den skin, den fende en esde na pasi 21 a Brownsweg. Èn den man go si a dede skin pe schotverwonding de na en. Èn dati gi den a taanga biibi taki den man roof a man èn den kii a man. Yu si, den sabi a man taki a man ben e wooko gowtu anda. Den man du a onderzoek, verder skowtu no gi officieel bericht hierover. Mi e bedoel over taki den man kisi wan man, maar den man melde wel taki inderdaad a so wan man kon lasi libi esde na sani. Èn den man e go vanuit taki den man beroof a man èn baka dati den man sutu a man kii. A dede skin, na sei pasi den go fende en. Ya, den denki taki a man ben de tapu wan brom e rij. Ya, soms yu e sabi san fu taki. Ma mi si wan video e paati. Dus dati un mu kisi fu yee fu skowtu te in hoeverre a video de, of tenminste, ya, a video abi verband. Sorry, anga a roof fu esde pe wan Brazoman kon lasi libi. A wan moeilijk sani binnen a kleinschalige goudwinning. Dat bijna seefi a veiligheid fu den sama di e wooko, want yu e yere verschillende sani, luku langa tabiki pasi. Na om a gowtu Den man e go tapu den man, e lulu den man. Èn yu e verwacht anders dan taki kande tepegi. Ya toch? Tepegi, den man e kon koti lulu gi den man a pasi. Ma a sani fu feli a erg. A erg san e pasa ini a achterland fu wi. En ja, jaren a overheidsgezag, den man probeer fu kreki en op, ma a man e go super moeizaam. A man e go moeizaam, echt moeizaam. En ye, aksi yusrefi taki, wat moet er nog gedaan worden? Na dati fu feli fu rovers of fufuuman, fa yu wani kai en. Yu no sabi noiti te den man e lulu yu, den man o val yu aan. En soms den man e verrasi yu, èn na a verrasi den man e verrasi yu de, meke yu o taki yu no man seke. Of yu no man voorkom en. Want inderdaad, efu yu ben sabi a fesi, kande yu ben o tref maatregel, ma yu no sabi a fesi, yu no yee noti. Dan yu no man du no wan enkii sani. Te yu pasa ya, den man luku a sani ya. Yu si. Ma mi denki taki hoe dan ook, den man mu go du ala sani fu verstevig a gezag fu skowtu, het zij surdati yu wani kai ook tu, a ini a achterland, want a sani moeilijk. A sani moeilijk. A fufeli tu padra, yu e yee den sani di e pasa, èn a no e go om kruimeldief. Den man e go na zwaar. Èn ya, mi e go vanuit taki den man e verwacht taki den man di e tyai a gowtu tu, bun fu den man, den man e de nanga den wapen ook tu. Èn efu yu o go na den man tapu, dan yu mu go bun. Yu si, maar dat kunnen we niet hebben. A ini wan kondee dati a systeem e waka so. Maar het blijft een uitdaging gi skowtu seefi. Èn yu no abi, fa yu e taki a sani de, yu no abi koni fu en bijna. Je zou preventieve maatregelen moeten nemen, ma fu yu mu tyari a gowtu kon, yu taki yu e kon a osu, yu e kon seli gowtu, yu wooko a gowtu. A moeilijk. A helemaal moeilijk. Fa yu o tyari en? Yu no abi omeni fasi yu o tyari en. A yu sikin yu o tyari en. A yu sikin na yu sa tyari en. Èn dati na a probleem te man e de, san yu wani taki a konkuman. Ya. Èn den man e leki a toli. Den man e go nanga den gowtu, den man go tapu den man, roof den man a pasi, ala sortu ogii di e pasa. A lastig, ma a so, a man kon lasi libi. Èn enke fa mi taki, wan video e go rond alsof te zijn taki na den kisi wan fu den man di pleeg a strafbaar feit. Ma skowtu no bevestig a toli de ete. Ma den man seni a video gi mi, den man e taigi mi taki, baa, gi di volk, volk. Den man kisi wan fu den man di pleeg a feit, is de na Brokopondo. Maar ik weet niet in hoeverre dat zo is, want dan no wan bevestiging. No kon gi a pistori de. Ya. Dus kon luku fa a onderzoek e ontwikkel ensrefi èn san a onderzoek o wijs uit. Precies. Geloof mi, mi na so fu seni moo. Ze staan door mi even, man. Yu e kisi en stem kost. Dan mi no e hopi a griep wani kisi mi, man. Te griep wani kisi mi, dan a gei enke mi e kon slow. Wan sortu fasi mi no abi sen. Yu sabi? Kande mi kan leisi wantu sani ya even. Bagili, fisikali sani de a lanti buku, bika mi yee enke a fisikali no de a lanti buku. Ya, dus dati mi taki toch, kande mi mu suku a gesprek di mi be abi anga Dalesina over a fisikali sani ya so. Ke mi luku. Dan kande mi kan daai en baka, dan kande u sa abi wan beeld baka, want a sani de, Dalesina be leg a sani fu a dingen uit, a fisikali. Fa a sani sidon in elkaar precies. Yu sabi? Maar ja, ik bedoel, ala den gaanwan di de a un mindii den, mi e go vanuit taki den man sabi fa a sani sidon in elkaar. Dus bijna dyugudyugu á be mag de eigenlijk, te yu luku. Ya toch, dyugudyugu á be mag de, ma yu no e sabi fa a dyugudyugu e du de. Yu si? Yu no e sabi seefi seefi fa. Kan luku efu mi kan. A denki mi o feni en so snel. Dus ya, yu sabi fa a dyugudyugu e du de precies, want efu ala den gaanwan sabi fa. A sani sidon in elkaar. Nee, we man feni en so snel. 15. Ai. Yu si, dus dan a problema be mu de, maar uit den treurige uitleg, tenminste vanuit a bigiman de, a man be gi a uitleg fu a fisikali sani fu pe e toon doo, en mi e denki taki dati e duidelijk. Bagili, saide meke den e kai vicepresident nen a ini? Now mi á sabi, ma mi e feni taki traditie sani. Enke fa a toli de fu a kapten de, den kapten ofu fisikali fa yu wani kai en. Na gaaman mu tyai oplossing kon. Vandaar dat mi benadruk en so ook tu taki a beroep di a gaaman du, dan mi e feni taki un mu holi rekening anga dati èn un mu lespeki dati. Taa fasi no mu de a ini a pistoli de. Dus dati den e kai vicepresident nen a ini. Ik weet niet, mi á sa san vicepresident mu du a ini. Mi no e begrijp en, maar mi denki taki a sama di mu tyai a rust kon, a sama di mu tyai a oplossing kon na a gaaman. Èn mi daai a voice fu en, of tenminste a interview anga Koyeba, dan dati duidelijk san a e taki, taki en enke gaaman e teki a verantwoord ook tu fu solugu taki a sani los op. Alleen a e aksi pikinso pasensi. Èn mi denki taki a pasensi de, un mu abi en. Ala sama mu man brengi a pasensi de op fu un solugu taki a sani los op na a juiste fasi. Fa dati u taki ya so ook tu taki, luku, enke fa den sani pasa, a pe e toon doo a sonde. En dan yu e yee verschillende partijen den e kon den e taki, ma a wan kodo sani na taki towe gi denseefi, na so dati a e de. Ya toch, den taampu kosi denseefi de, ala man di e kon a media na taki towe. Vandaar dati wi abi a standpunt ya enke fa u taki taki wi no man go mee fu meke den verschillende partijen kon taki e towe gi denseefi, nee. Zeker a ini a verlengde fu san a gaaman aksi fu a rust. En dan wi wani gi zegen en ondersteuning na san a gaaman taki. Vandaar dati wi ná o opo doo gi, fu taki en so, no wan fu den partij ya fu kon du zegje moo. A sani de san a mus de kaba, ala man du du fi en. San a denki bun, ala man du. En na a gaaman ne mu teke a besluit fa a sani o seeka, fa u o wooko go moo faawe. En daarom meke ook tu esde mi du a beroep taki yee no. Nownow u de na a gaaman fu a tyai a oplossing kon. Da a oplossing mu kon, ma ibii sani san a o taki, da u mu wooko anga dati. A no mu de taki te gaaman o taki te a kaba, da taa man e puu mofu gbelen taki a ná o teke a taki de. Dus dati u mu luku wel a pisi toli de bun. Ya, dati u go wel goed om anga en. Ma echt mi ben wani daai a sama, mi á man. Fende en even. I sabi. Dus meke u holi wel rekening anga dati. Baba Agili, san den Mungo Tapu sama e go suku a pe e toon doo, meke den fika den taawan anga rust. Ya, luku. Wi e taki en so Mungo Tapu sama anga disi, ma a nái go moo abaa Mungo Tapu sama. Efu na pinasi abi a fisikali. Ala den tu partij a pinasi sama tu. Daarom fa a e go, a Mungo Tapu anga pe e toon doo nenge e bali, mi á e fusutan, dati na te, bijna yu e taki, wi e buuya a taki en, daarom meke a oproep de taki, kon u fika a sani, want soms yu e confuse sama inderdaad anga a fasi fa a sani e taki, want da a e kon gei enke na wan toobi fu pe e toon doo anga Mungo Tapu, ma a ná dati nen. Daarmee moeten we wel voorzichtig zijn. I si, ma den emotie e loop zodanig op, taki wi e fiingi, wi e taki ala sowtu sani, want dan a e kon gei enke na pe e toon doo anga Mungo Tapu e tuka, ma dat is het niet. Na wan bee sama toch. I si, dan di a oplossing no man kon fu den gaanwan di de di sabi prisisi fa a sani mu du, fa a sani mu waka. En di kengi be kon a ini a sani de, wi si u sabi fa a sani e waka, dan a taki un taki. Ya, efu u e tyai kengi kon a ini, u tyai kengi kon a ini. I si, ma mi ná abi a gevoel taki na wan sani Mungo Tapu e go suku pe e toon doo, moo fa pe e toon doo. Nee, dat moeten we gelijk stressen, dat dat niet het geval is. Dati a ná a sani. Tenminste, mi no si en so, mi no fusutan en so. Ya toch. Ma dati mi e fende taki bijvoorbeeld, wi si fa yu wani beroep yuseefi, wi si den meke wan pikin nownow. Ne a pikin anga weet ik veel sowtu yali ne a froisi go tan na Amerika. Dati nái meke taki a man ná abi no wan recht bijvoorbeeld tapu en pisi wooko, traditie wooko di a man mu du. Fa a man kai a ini a lijn, a man kai a ini a lijn. Ya wani taki taki a man na Ameekan. A man no man du a wooko, a man na Ameekan. I sabi? Dati ya o man taki. A man de a ini a lijn fu na a man kisi a wooko, fu na kai wi o kai a man kon poti a man kon teke a wooko, da a man kon teke a wooko. Wi si a man de tyai Amerika. Ya a man kon teke a wooko bika ne a abi a wooko tu. Dus wat den sani betreft taki, un mus de wel voorzichtig, daarom meki mi e taki, meki un no e de dya stijl e bali e taki sani gi unsrefi. En nogmaals, mi e herhaal en, en daarom meki a besluit fu associeer de taki, un á o gi no wan fu den partij de okasi fu kon taki ya so moo. Fu den man e go a taa peesi e go taki, oké. Ma wi di na seeka fu buskondee sani wi de, dan wi ná o de mee a ini a dyugudyugu. Bika u sabi fa buskondee sani e seeka. Tuurlijk, wi e tyai nyunsu. Wi e tyai nyunsu. Ma fu wi gaaman taki taki meke u relax, meke u rust, a sani mu seeka. En a de bereid fu seeka a sani, ma kande pikin en di de even, dan meke u gi pasensi, meke u abi lesipeki gi dati. Ma mi e begi u, á tyai a sani taki na mongotapu anga peetondoo e toko, fu mongotapu e go suku peetondoo mofu tyai peetondoo ganda. No. A ná dati ye. A sani de a ná so. Fu wan bee no fusutan denseefi, da den no fusutan denseefi, en dan gaaman abi ala recht ya fu seeka en. Dus dan meke u holi en na a pisi de. Baa Gili, den man ná e taki a sani enke fa a sani de na, no, wi á o kai sama nen. Ma fa yu e bedoel na a man abi a problem? Nee, man. Den be taki toch. Luku den man, winsi yu wani kai wan sama nen, natuurlijk ala man e gi san a sabi. Donc, fi i gi a wan leli wan sani, i gi a wan taki na so. En mi e go vanuit taki a ini ala man overtuiging. Na wan se partij, a taa man e taki taki na so a sabi, na so a sani mu wooko, ofu na so a sani de. A taa man e taki taki, na so, na so, na so. Dan yu o taki taki na a man e tyai den sama ede e naki. Ik weet niet, zou kunnen. Ma mi no e go vanuit taki den man o du en bewust. Ma ya, ala man, wi ná o kon leisi kai sama nen ya, dati niet. Koloku mi no go a ini a verleiding leisi a bericht wara go. Ma mi denki taki ala man e wooko vanuit en overtuiging, san a sabi, san a denki correct, juist, dan a man e wooko anga a pisi de fu a sani kon tot wan oplossing. AKB Wanica, den sani dya pai ete no. Dati un check, ik weet niet. Mi no sabi on ten AKB e pai. Ya, mi denki un kan go na afronden. Ma baa Gili, san den man, efu den man taki den poti a taa fisikali kaba, da san den e go suku na a faakatiki a peetondoo? We, dati mi á sabi, dati mi o taigi eerlijk, mi á sabi efu kande na wan bepaalde ritueel den man mus du. Want inderdaad, mi yee a faakatiki sani, da yu e yee na feest. Dus mi á kaba fusutan san be mus de a bedoeling fu a go a peetondoo precies, ofu na kennismaking. Bijna mi wani taki fika mi a doo fu a pisi toli de. Ma mi á sabi efu na faakatiki den be mu go, efu a wan bepaalde ritueel be mu du ete a peetondoo, alhoewel den poti a man kaba, want dati a sani, ik weet niet, ik begrijp het even niet. I si? En efu kande a ritueel den no du, dan a sani á kaba 100, ik weet niet. Ma taa man e taki alsof te zijn taki na wan soort kennismakingsbezoek be mu kon, ofu na feest, ik weet niet. Ma a probleem na taki luku fu, enke fa mi baa Gili de ya, ne mi o gwe na Kasaba ondoo. Ne mi o taki mi o tyai wan kennismakingsbezoek, ne den sama no wani ontvang mi, dan is het wel een probleem. Sama mi e go meke kennis? Dus so kan yu bepaalde dingen van de verschillende sei yu kan luku a sani. A sani ya na verschillende sei, den e meki un taki a gaaman abi en wijsheid en inzicht di a o losi a probleem op. Daar ben ik helemaal van overtuigd. Ya toch. Den somen sani di un e bali, ye, sonten yu abi leti, ma sonten yu no abi leti tu. Den meki kon un fika gi a gaaman, di abi ati, di abi a faantiwowtu fu a liba, di e solugu a liba. Taki meki a tyai a oplossing kon, meki un rust. Bisa yu sa taki tu, taki baala we. Yu e go a kennis maken, ma anga sma yu e go meke kennis, yu e go meke kennis ne en pasi tapu gbulungu. Pasi tapu, dan fa yu e du? Yu á man go na a kennis maken. Yu abi taa sma e taki ba, agri fu den man afakatiki, den man e go, dan saide den man go tapu pasi gi den man? Efu a e go na afakatiki, dan meke den man fika den man go na afakatiki. Ei, mi seefi e denki taki ma ya, saide efu na afakatiki inderdaad den man e go, ik bedoel. A den fii tapu pasi, dan meke den man go du den sani afakatiki puu tu. Ma ya, yu mus teli den sama a ini a kondee, mi no sabi. Mi e yere den man be e taki, wan basiya de no, di winsi yu á wani teli a taa kabiten di den poti, ma yu mus stem af. Ya, en yu mus stem af inderdaad, yu á poi go a ini wan kondee zomaar. Yu mus stem af. En na ape a sani e buuya tu. Yu si? Ma, voilà. A sani muliki, vandaar dati u taki ke a sani rust. Mi seefi di sidon ya, mi bun fu den sani di e sende kon ya, mi no man piki, mi á o koli. Si omen langa voiceberichten di e kon ya, u no man piki den. Baagli wan delegasi fu Peito be go a gaaman te den gi den groen licht dati in deze a volk sa kisi san den wani. We nyan a volk kisi, ma meke wi wakti baka luku san gaaman final words o de. Ya, dus mi denki taki a laatste pisi ne na a hii krachtig pisi a ini a bericht. Taki na san gaaman o taki anga dati u mu wooko enke foluku fu bewaar a rust en ala man mu leg en neer, den man be o taki a ini Nederlandse woorden. Na a besluit fu a gaaman. Ma a man taa fasi. Yu si? Ne mi e taki a toli ya omen fasi yu sa luku en. Mi e yee den verschillende argumenten di e gi. Yu si toch? Mi e yee den verschillende argumenten. Leti enke fa den man e bali taki na wan mongo tapu, na den mongo tapu, den mongo tapu disi anga dati. Nee, na niks te maken anga mongo tapu. Fu pinasi abi wan problema anga denseefi, da pinasi abi en problema anga denseefi, ma a ná sani fu mongo tapu anga Peto ondoo. Dus a sani da wani tyai en go. I si? Ook tu, a nái tan ya, da a ná abi leti tapu anga disi anga dati. Ya, yu e vraag yuseefi af taki a so a sani be de baka. Ma ook tu na a taa se, da yu e taki tu taki, we fu yu mu go a wan peesi, ne den sama no wani yu de. A wan problem, da san yu o go du? I si, ma dati a fu a bagi de luku sani. Mi a ná anga no wan traditie, anga no wan regel, anga no wan, na gewoon puur, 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 puur. Mi sidon, mi e denki, mi e luku a sani. Ma dati a gewoon fa mi e luku sani. Dus dan, ala den sani di e fingi, den argument di e fingi, yu e wegi den luku. Taawan e teli, taawan nái tel. Ya toch, leti enke a voorbeeld di mi e gi. Niet omdat a man gebore, a man gwe na Amerika, da a man ná abi recht moo tapu a wooko di a mu tyai. Fa a man o doo nyan, a man mu fende a wooko, a man mu fende a wooko, wi á mu naki a man puu. Dus dan heeft het niks te maken daarmee. Yu begrijp toch? Ma ook tu, baala fu, yu mu go tyai wan foluku. Enke fa den sama fu mi de na a meme kampu. Ne den gi mi a kabiten wooko. Ne den no wani mi. Ne den no wani mi a meme kampu. Baala, da pe mi e go? Kande te mi teke pasi nownow, yu bereken pasi meke u kan rei na Alika na a omofu pasi. Da te mi e rei go, mi de a ini mi wagi, tjik, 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 e go, da den tapu pasi gi mi. Da pe mi e go, sama mi e go kabiten gi? Da na soso kali mi e go de so. Ofu fu na boto mi o teke, Na wowo ya wataa de, taki mi o puu go, ofu mi o rei anga wan pikin, 15 pk. Taki mi o rei pasa, mi e kan nyan, taki mi e gwe na mi kampu. Da pe mi e go, pe mi e go, pe mi e go, da den si da wataa mofu e bali gi mi taki mi mu pasa daai baka, efu na Likanau mofu mi o pasa go, da meke mi pasa go, da mi á mu poti mi futu a soo de. Da pe mi e go. So kan je die dingen bekijken. So yu kan luku den sani tu. Ma mi e taki eigenlijk, wi á mu stap af fu a traditie, u mu holi a traditie. Ya, fa a traditie schrijven voor, fa a sani mu waka. Ma tegenwoordig, a libi kengi. A libi kengi. Son yuu, kande den sama no wani yu enke den kabiten. Èn da dati a wan probleem. Yu á poi go kabiten gi sama anga taanga. Oso da a yu wawan u de kande toch, efu yu abi a leti tapu en, da den man mu gi mi pampila, da i de i kabiten fi iseefi, da a de taki yu a i kabiten gi sama. Da i de i kabiten fi iseefi. I si? Ma da fa a foluku wani wan bepaalde kabiten, den taki a den kabiten, da ala bun na fu den, ala ogii a fu den. I si? Da son yuu a de fu u kwali taki u e wani kii useefi. Ma dati a mi baagili taki, i no mu booko yu ede tumisi anga a taki de. Na fa mi e luku gewoon a zaak. Gewoon, gewoon, gewoon globaal so mi e luku a zaak. I si? Bika bun fu, mi o gi yu toli. Bun fu u kondee ya so. A fasi fa a libi kon sete nownow, i no man neem den kwalijk. Te mi o taki so, no wan sama no mu fii enseefi aangesproken. Ma bun fu den kabiten fu wi, den nái tan ape den kondee de moo nownow. Taa man e kai son kabiten foto kabiten, bika a man nái de na en kondee. Taa man e taki seefi taki gaanga, sama de na a kondee fi en. I si toch, a so u kan go moo fara. Dus ma a sani na, a fa a situatie de, a so u e taki a taki, ma a sani na fu kai a gaan toobi. Ma a taki un taki da u losi a sani op, èn a sani de na gaanman ana, bij mij echt, na dati ai go a mi om, en daar u de wel principieel over, na a so si yu ya. Ya, taki a sani di de na gaanman anda kaba, meke u sidon pii, meke a los op. Ne a abi a hii faantiwowtu fu los en op. Èn dan wi o de a ini media, winsi fa mi baagili lobi mi nyunsu, mi lobi mi sensatie, i kan kai kon. Ma mi ná o gi no wan enkii sama no wan okasi ya. En wat dat betreft, mi a ná a dikitoo, ma mi mag taki gi a dikitoo tu. Taki na dati na a besluit fu a société, taki wi á o gi no wan sama okasi ya taki wi o bel, da yu e taki disi e towe gi taawan, èn da taawan o kon baka, da a o taki towe baka, dan a sani ete, ai teke faya namo, ai teke faya namo. I si? A leti enke fa den e bali anda, by fire, by force. So wan fu den sani na lafu a kon gi. Ma u no meki a yu seefi so. U taki kaba taki u gi Kotika sen. Wi o blijven daarbij taki u gi Kotika sen. Ma u á meli gei so. Gi meke a sani los op, bika ala san u e taki, ala san den sama e taki fu ala den tu partij, na sani fu teke a wegi ai. A sani di e poti yu a denki taki ma a tuu. I si, ma a juiste pisi, a sidon peesi fi en, ne u mu fende. Ma mi o groet yu na tu de wooko bakadina ya. Ya, dan tide neti u e herhaal a programa ya baka, da u de a radio 11 yuu a neti. Tamaa mamanten u de a tv 11 yuu mamanten. En tide bakadina u e herhaal a gongosa boto wan pisi ten fu 3:30 bakadina. En ya, tamaa bakadina da u de ya so baka live. Ya, da u e presenteri yu wan nyun aflevering fu A Kiin Taki anga anga Baagili. Ya, abi wan moi switi dei verder. En dan enke fa u taki, da u e miti useefi tamaa a ini a nyun aflevering fu A Kiin Taki. Tan moi. King Taki anga Bagi. A King Taki de, yu kan taki direct yere. Dat water is toch essentieel? Bagi di de ya so baka anga King Taki. A kondee mu booko. Is nonsens.